Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Arkani. Aijja 17 tarík Epril 2026. Aijja de asé onorar muúntu Arkanor zobinor bútore duiyan ekkán perecanir hóbor loiyaré. Ar Bangladecór hékultun Mog bái ókkolla buliyaré ziyán Bandarban elaka asé, becá beci malamal ókkol, saman ókkol aníbolla kucíc gorér hoiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun kissú hóbor ókkol lekí de, inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró de asé militari kaunsilor torfóttun de asé fura Arkanoré 3 macor bútore de asé kobza goríbo héen iyaré de asé militari Min Aung Hlaingor torfóttun elan ókkol goijjíl de hoyek din age, inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zin mozlum Rohingya koum Mongdu ar Busidongor mazé bosobas gorédde asé, tarare de asé Mog bái ókkolor torfóttun fottí farattún de asé 50 zonor de 40 zonor bútore manúic ókkolore de asé lizai lizai bade rasta ókkol badá der hoóde dahá zar. Rastar mazé lizaiyaré de asé manúic ókkolore cíl báñgi diyaré de asé rasta ókkolor mazé buwá goráibolla buliyaré kucíc gorér. Toi de asé ze manúic inore Mog báigir torfóttun ham goráibolla buliyaré lizar de asé, honó thiañ sára, honó fucá sára de asé Arkanor zobinor mazé Mog bái ókkolor torfóttun de asé lagatar mazé de asé ham gorá der héen iyaré de asé Arkanor bútottun manúic ókkole de asé perecani ocántir sáte zahér gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé Mongdut edde Busidongor mazé zin manúic ókkol asé, tarare Mog bái ókkolor torfóttun din bodin de asé ze ziyaré ze zulum ottacár gorónor zoriya Arkanor mozlum musolman ókkole de asé perecanir sáte zahér gorér. Arkanor zobinor bútore zin Mog báigir fúañti ehón kissú manúic ókkole sáñt dedde asé, tarár zoriya de asé manúic ókkolottún becá beci ocánti perecanir sáte nizor hókkor mazé, nizor raitor mazé de asé zibon zabon gorá forer héen hoódde dahá zar. Mein hoitó saádde óile zin niki Mog báigir fúañti manúic ókkol asé, Mog báigire sáñt dedde héndilla manúic ókkolor zoriya zin musolman ókkol asé, tarattún perecanir sáte din bodin zibon zabon gorá forer héen hoódde riya. Allah pake zin Mog bái ókkolor dalal ókkol asé, tabbe ókkol asé, tarare de asé hedayot nosib gorouk. Te aró de asé zin niki militarir torfóttun de asé fura Arkanoré 3 macor bútore de asé kobza goríbo hoiyaré de asé militari Min Aung Hlaingor torfóttun elan goijjé de. Toi hás gorí de asé zeto dhilla niki pawar ókkol estemal gorá fore Arkanor zobinor bútore, héto dhilla pawar ókkol estemal gorí bade militari kaunsilor torfóttun fura Arkanoré de asé kobza goríbo buli hoiyaré militarir torfóttun kissú boyannama ókkol, kissú de asé mesej ókkol lekkíl de. Toi hínor ulda de asé arekbar zin Mog báigi parti ókkol asé, tarár torfóttun arekbar juwab dedde dahá zar. Toi ehón foijjonto tinnán thaunore, tinnán elakare de asé militarir torfóttun sibi dóriyaré de asé dóri rakiyaré boi táki, hínore de asé eri diyaré zaibolla buliyaré báigi parti ókkolor torfóttun militarire de asé ulda juwab ókkol diyé de asé. Toi hás gorí de asé zin militarir torfóttun tinnán thaunore kobza goríyaré de asé ehón foijjonto sibi dóri boi táki de asé, tará zetodin foijjonto tinnán thaun hín eri diyaré no zagói, hétodin foijjonto báigi parti ókkolor torfóttun zalem sorkaror uore de asé hámla solaiyaré, tarare de asé mariyaré zaibo hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor bútore Bormar zobinor mazé zedún báigi parti ókkol, zedún guruf ókkol asé, bekkúlun miliyaré de asé militarire de asé hótom goríbolla buliyaré din bodin kucíc edde mehénnot gorí zar hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé militari kaunsilor torfóttun, Min Aung Hlaingor torfóttun elan goijjé de, zin Arkanor bútore báigi parti ókkol asé, tarare de asé 3 macor bútore zeto dhilla hámla ókkol, zeto dhilla de asé boro boro bom ókkol mara fore, héto dhilla pawarful ókkol estemal gorí bade, pawar estemal gorí bade Arkanor zobinore de asé hásil goríbo héen iyaré militari kaunsilor torfóttun elan goijjé de dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor de Bormar bútore militari loiyaré de asé ar báigi parti ókkol zedún asé, tará loiyaré din bodin lorai maramari ódde dahá zar. Toi aró becá beci mazor dormiyanor mazé beci beci manúic ókkol, awam, sibiliyan ókkol, pablik ókkolor mootor ar din bodin gail ódde héndilla dahá zar. Toi hás gorí zalem sorkaror torfóttun Arkanor zobinor bútore Rohingya koumore dórmor forók gorí bade de asé zulum goríyaré dhoilla dhoilla decór mazé hijrot gorá báiye. Ehónor thaimor mazé zibá Mog báigi asé, hítarar torfóttun Rohingya koumore dórmor forók gorí de asé zai zulum ottacár gorédde dahá zar. Toi hás gorí añárar koumor bútore zedún niki guruf ókkol, parti ókkol asé, báiyain hínore de asé añára onurot goríyum, zin niki sóiyi sóiyi Arkanor zobinor mazé mehénnot gorédde, ARSAr torfóttun kucíc gorédde, tarár fúañti oinno oinno partir báiyain de sáñt diyaré, zuk diyaré bekkúlun Arkanor zobinor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorí zaibo buli añára bekkúlun acá gorí. Te Allah pake de asé ARSAr báiyaindore de asé ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún de asé zitaiyaré raikké, Allah pake yaki zitaiyaré raikké, aró sámnettún zitaiyaré, mumikkattún zitaiyaré raikké fán bekkúlun Allar hañsé dua goríyum. Ar oinno oinno parti zedún báiyain ókkol asé, bekkúlun de asé nizor hókolla, Arkanor zobinolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumor parti ókkolore ettefak ettehad nosib formouk. Toi aró de asé Bangladecór hékultun becá beci din bodin Mog báigi ókkololla buliyaré suruka bafe de asé háram bafe zin niki uniform ókkol ar de asé soilfat tel wagaira ókkol de asé aníbolla kucíc gorédde. Héndilla de asé kissú Bangladecór sorkaror torfóttun information ókkol faiyaré de asé border guard ore de asé operation salaiyaré zaibo hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé zin Bandorbonor hé elakattún de asé din bodin Mog báigi ókkololla malamal ókkol farar hén hiyaré de asé Bangladecór border guard BGB torfóttun de asé din bodin hoómma de asé zin niki háram bafe suruka bafe malamal ókkol fargaraibólla kucíc gorédde asé, tarare de asé zeddúr sáza diya foré héddúr de asé sáza diyaré zaibo hoi, zin niki ehón foijjonto suruka bafe malamal ókkol loi zadde asé, tarare dase gereftar goríbolla buliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun beca beci mehénnot kucíc gorí zar hoódde dahá zar. Toi aró Bangladecór muhajir refuji kemor mazé dase din bodin Rohingya koume ocánti perecanir sáñte dase zindigi zibon zabon gorédde asé, tarár torfóttun dase Arkanor zobinor mazé zaibolla buliyaré Bangladecór sorkarore dase onuród ókkol gorér. Ar dase ziín niki Rohingya koumor hókolla azadilla mehénnot gorédde asé, tarare zeddúr fare héddur dase sáhajita goríbolla, zeddúr fare héddur dase modot goríbolla buliyaré Bangladecór sorkarore Ulamaye Kaunsilor torfóttun ar dase ziín Rohingya komiti asé, tarár torfóttun dase rekuwes ókkol gorédde dahá zar. Te hás gorí dase añára acá gorí, añárar hókore dase añárattún azad goríyaré, añárattún dase Arkanor zobinor mazé lorai goríyaré dase, mehénnot goríyaré dase añárattún Arkanore azad gorá foribó. Ze kessú báiyain de aij foijjonto duniyare bisar diyaré añárar hókore faiyum buliyaré acá gorédde báiyain ókkol asé, híin dase golot rastar mazé asé, híin aiyaré kessú ulamaye keram ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Fura Rohingya koume dase bout bosór mulla fura duniyare bisar diyé, honikor bisar honike no goré, añárattún dase añárar bisaroré gorá foribó, híin aiyaré dase ulamaye keram ókkolor torfóttun de ar dase ziín niki Rohingya komiuniti asé, tarár torfóttun dase báfa sinta gorédde dahá zar. Hás gorí dase añára acá gorí ziín niki Rohingya koumor bútore báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, bekkúne dase ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarare sáñt diyaré, tarár fúañti óiyaré bekkúne Arkanor zobinolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Allah pake dase fottí uggwá Rohingya koumore sóiyi buz dan gorouk. Ar ziín niki Bangladecór hékultun Rohingya koum kessú Malaysia, Thailand aibolla kucíc gorédde asé, tará din bodin dase fote gaçe moot ódde dahá zar. Hás gorí dase Malaysia, Thailand aibolla buli ziín kucíc gorédde asó, onora no aiba buli añára bekkúne acá gorí. Onora zendilla asón, onora zendilla cúbida mone goró, héndilla cúbida no. Te hás gorí dase ziín niki Rohingya koumor beca beci maa boinaindor izzot dase Bangladecór zobinor mazé muhajir refuji kemor mazé dase dóngco ói zargói de dahá zar. Onora fottí zone fottí zonor boinaindore ar dase maa boinaindore dase izzotor sáñte, fordar sáñte, hefazotor sáñte rakíbolla buli aró kucíc goríba. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.